Ɛ nɛr malä Candar wi̱i̱ kä Nuer.tv family gua̱n diaal kɔn a biaŋ a liŋ thi̱n kä bia nɛn thi̱n ɛn nyimandun kä nyaadun i̱ Mɛr Yaŋ Dɔpal ni bä raar ɛn walɛ kɛ cäŋ ɛ 24 kä pay in 5 päni. Ruɔ̱n 2025 ɛmɛn bi yɛ no̱o̱ŋ lär kɛ thok nɛn tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär in go̱o̱r ɣöö bä lar kɔn kɛ lär da̱r ɣöö di ciek ciek ala ɣöö kɛ nhiam bä yɛn diaal jiök ɣöö lan a lat mi cɔal ɣöö banɛ kɛ cia mi luɔ̱n ɣöö ruacdä. Ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ bä kɛ lat ɛn ɣöö bikɛ cop kɛnɛ kɔn a latdun yɛn nɛy ti kɔn la yɛn a go̱r gua̱a̱th ɛmɛ liɛmɛ yɛ kɛ ɣöö bia message ɛmɛ bia ŋa̱l cia kɛnɛ kɔn kɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Kä jɛn bi nɛy tin kɔn a te piny cieŋ tin kɔn a luɔt message ɛmɛ ni kɛ kɛn bɛ kɛ cop ɛ la ɣöö jɛn ba wä li̱ŋ ɛ kɛn. Ruac in nhiam ɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r kɔn ruac nɛn ca lat ɛ kuäär wec mi cɔal kɛ i̱ gun mi cɔal kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. La ɣöö Kɔaŋ Cuɔr Alɛ ca naath cɛ kɛ ja̱ ciɛ ti̱i̱m ëëdan ɛ lat kɛ ɣöö dee wä dee nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ cap dee kɛ wä ruac kɛ kɛ. Mi luni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ca wee jɛn i̱ cɛ jiɛɛn cɛ naath cɛ kɛ ja̱ cikɛ cop gua̱a̱th ëëdan ɛ te nɛy tin kɔn ɛ dee ruac kɛ kɛ tekɛ thi̱n. Kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn jiök kɛ jɛ ɣöö nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ i̱ Da̱a̱k tëë kɔn ëë ca dee rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Wulaŋ kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nathɛr dee kɛ loc rɛy ciëënikiɛn bä. Jɔwnan ca lat a wa cikɛ duɔl kɛ nɛy tin kɔn in ci wä kɛn kän kɛ duɔl kɛ cap kɔn in cɔal kɛ i̱ cap kɔn duŋdɛ ɣöö kɛn cikɛ wä duɔl kɛ nɛy ti kɔn in guɛy kɛ refugees ɛ kɛn ciek kɛ nɛy ti kɔn in kual ɛ cɔl i̱ buny. Tin go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö dee kɛm dee rial kä kɛn kɛ kui̱ nɛy ti kɔn in ca däk kä Nathɛr kɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Wulaŋ ca kɛ jiök kɛn ɣöö yɛn cuarɛ kam cuarɛ jɛ yiëth piny. Ciɛ cuarɛ na cuarɛ kɛ des kä kam jɛn ɛ kɛ luny ciëënikiɛn ca kɛ tekɛ mal kam ni kɔkɔn kä rɔɔda bä. Min kulɛ ben a ŋäraar ɛ ɣöö ruac mi ciek kɛ ɣöö na yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ cap gua̱nan te yɛn thi̱n a decision ëë duundun mi cia jɛ go̱r ɛ gɔaa puc in ɣöö bia luny ciëënikun. Kä dɔ̱ŋ ŋäc yɛn ɛ mi ciek kɛn ciɛ dɔ̱ŋ ŋäc yɛ kua̱r ɛ kɔn la kua̱rkun ɛ nɛy diaal tekɛ ŋäc thi̱n families diaal. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ kumɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel mi wëë la̱t ni pɛl irun gɔaa ɣöö jɛn ba yi̱ŋ liŋ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ cap. Ba ŋa̱c kɛn ɛ gɔaa ɣöö mëëdan ca la̱r kä mi cia decision cia kɛn ɛ ɣöö bia loc ciëënikun ci jiök ɣöö derɛ loc ciëënikun mi go̱r yɛn ɛ ɣöö bia mat kɛ kumɛ kɛ ɣöö cia la̱tdun cia la̱t bä. Mi luni ɣöö yɛn pua̱nykun mi gui yɛn ɛ ɣöö ɣɔw tɔ̱tɔ̱ mɛn tämɛ bɛ bɛy kɛ yɛ gua̱nan te yɛn thi̱n. Jɛn ba la̱r yɛ gɔaa ɣöö ruac ɛmɛ wa ca wä dol kä ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ kumɛ bunyä cɛ kumɛ min cɔal kɛ kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ cɛ kɛ jiök gɔaa ɣöö nɛy ti ti cikɛ pɛn tetdɛ min nɛy ti kɔn in cɔal kɛ tiet UN mi luni ɣöö ciɛ kumɛ kɛnɛ kumɛ. Mi luni ɣöö ciɛ kumɛ bunyä kɛnɛ kumɛ South Sudan kɛnɛ ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ UN ciɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti la luakä kɛ naath kɛn. Ca kumɛ bunyä ca jiök kɛn ɛn ɣöö yɛn pua̱nykun bia lat ɛmɔ dee yɛn ɛ yi̱ŋ lat ɛ la ɣöö dee ruac kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ UN dun kɛ UN in luäk ɛ UN buny. Ci UN ɛn an la humanitarian dun South Sudan ɛmɛ luäk nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Da̱a̱k tëë kɔn ɛ däk kä Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Ɛ ciek kɛ yɛn bia yi̱ŋ ruac kɛ kɛ wa ruac ɛmɔ ka̱n ni thu ciek ka̱n ni conclude nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ humanitarian kɛnɛ ji̱ kumɛ buny. Kulɛ ben ŋäraar kɛ jɛn lär mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɛ jɛn ɛ rumors mi lat kɛn jɛ la ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö ben nɛy ti kɔn cɔal kɛ families ba jɛ liŋ ɛ kɛn. Min go̱r kɛ ciɛ min diɛw kä kɛn nɛy ti̱ti̱ kɛn pua̱nykiɛn ci pua̱nykiɛn cikɛ bɛy kɛ ta̱a̱ nan tekɛ kä rɛy dhɔaar kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ cap tekɛ kɛɛl kä lar kɛn ɛ ca wec ca jɛ käp. Kä kɛn wä kɛ rɛy wec kɛ mal mi luni ɣöö go̱r kɛn ɣöö ba mal yɛn ba jɛ pul pi̱el ɛ kɛn. Duŋdɛ ɣöö yɛn families diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ thilɛ mi ŋot jɔ̱ɔ̱r kä yɛ mi ka̱n lät kä yɛ ɣöö kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Mi wä yɛn ɛ wä go̱r ɛ wä yɛn pua̱nykun bia ben ciek kɛ nɛy tin kɔn ɛ wa ca lar ɛ wa tɛk kɛ tha̱a̱ŋ nɛy ti kɔn ti ci ruac kɛ nɛ kɔn. Mi luni ɣöö kɛn nɛy ti tɔ̱ kɛn kɛ families ti tɔ̱ ti ca ku thuŋ lar ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn bikɛ loc ciëënikiɛn bä. Kuay ilɛ la lär köör wun mi wee tekɛ mi wä tuɔɔk yɛn ciɛ maarä kɔ diaal tin kɔn tin ca juɔc raar mëëdan tiɛmɛ jɛ gɔaa wee mëëdan ɛ wayɛ duay mac thilɛ ram mi ci gaak kɛ raan, especially nɛy tin kɔn ɛ wa tëë wa nän piny cieŋ thilɛ ram mi ci gaak kɛ yɛ. Mi luni ɣöö nɛy tëë kɔn tëë nyiny kɛ naath tëë tɛɛr kɛ ni ko̱r ɛ duŋ kä wä jɛn. Ci nɛy tëë kɔn te rɛy wec kä Nathɛr tëë kulɛ te rɛy wec tëë la kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel tëë tekɛ run an wäl kɛl. Rɛy dhɔaar kɛn pua̱nykiɛn ca rɔ̱diɛn luɔ̱c nɛy tëë kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ wec ɛ kɛn nak kɛ naath kä kɛn naŋ kɛ män ɛ kɛn. Mëë cɛ tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö na jɛn ɛ dan ɛ tɛr kɛ dee bo̱r kɛnɛ naath kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn yak kɛ naath ɛ kɛn jɛn cukɛ cu jiɛn kɛ wi̱c jɛn kɛ ɣöö kɛn tɛkɛ mi go̱r kɛn jɛ kɛn cukɛ jiɛn ɛ ba yɛ wä go̱r kɛn gua̱th in tëë kɔn te yɛn thi̱n mi wä raan ɛ wä car ɛn ɣöö jɛn ɛ bɛ loc ciëndɛ. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö run mi wi̱i̱ tekɛ riɛm ɛ wec jɛ cɛ biak ɣöö ka̱n ɛ la̱r ji̱ bä. Message ɛmɔ message mi wëë kä yɛn diaal in nɛy ti naath ɛn ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ cɛ message ɛmɔ cɛ cuɔp kɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ bunyɛ. Kɛ go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ cap tin kɔn in cɔal i̱ cap wi̱i̱ni jɛn i̱ kɛ loc ciëënikiɛn. Bi mal bɛ te thi̱n kä kɛ kamädiɛn ala ɣöö jɛn an go̱r kɛ mi ciek kɔn a duŋdɛ ɣöö ruac in ca lat ɛ kɛn i̱ ti kɔn in nööŋ kɛ thok kɛ kɛn. Ca lar ɛ gɔaa ɣöö kän kumɛ bunyɛ kän decision kän ɛn ɛ tɛk ci kän ruac kɛn i̱ ti kɔn in kɔal cɔl humanitarian i̱ ti kɔn in kulɛ te rɛy röl buny bä. Nɛmɛ jɛn an a bek kɛ ŋäraar kɛ wä ki̱n mi ci ɣän min dɔ̱ŋdiɛn ɛ ɣöö yɛn bia tekɛ ŋäc gɔaa ɣöö cap dhɔaar mi cɔal kɛ Loŋ Cuk ca kuankiɛn kɛ kuakiɛn diaal kɔn yɛn kɛ rɔ̱diɛn kɛn ci kumɛ Salva Kiir Mayardit kumɛ kun wä, sorry, ci kumɛ Salva Kiir Mayardit puɔ̱n na ɣöö kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel. Jɛn cɛ jiɛn cɛ wä pɛɛyɛ la ɣöö cɛ kuak cap diaal cɛ kɛ wä naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛn tämɛ kɛn cap dhɔaar mi cɔal kɛ Loŋ Cuk tëë lar kɛ ci te rɛy köör kä jiök kɛ ba col. Guɛcä kɛn tämɛ la wee jɛn ba col i̱ dee ni tëë kɔn dee ca näk kɛn kɛ gua̱a̱th ɛ tɔt dee dan mi luni ɣöö jɛn ca kuan kɛn wä pɛy kɛ kui̱ dee ni tëë kɔn dee ca näk according to min lat kɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn cikɛ dee wä kä caap ti lar kɛ kɛn kɛ nɛɛkiɛn. Mi luni ɣöö jɔc jɛ tur wä ɣöö mi lat kɛ pɛl gua̱a̱th ama bi tha̱a̱ŋkun cu tekɛ nɛn bä yɛn tha̱a̱ŋ nɛn kɔ̱kiɛn ɛn kɔn ɛn guɛy kɛ rɔɔdiɛn ɣöö kɛn kɛ nɛy ti lar kɛ jɛ kɛ pa̱a̱t kä mal wurä mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel. Bol Mel jɛn tɛɛrɛ ni ko̱r kɛ ɛn ram mi ruac kɛ thok ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ go̱o̱rä ni jɛ ɣöö bɛ caap kɛn bä kɛ moc kɛ riɛk. Caap dhɔaar mi cɔal kɛ Luŋä Cuk ca kuakiɛn diaal ca kɛ wä pɛy yɛ dee yin cɔal kɛ dee wei mi cɔal kɛ South Sudan. Ala ɣöö jɛn cikɛ jiɛn pua̱nykiɛn ca caap ca kuakiɛn ca kɛ naŋ kɛn. Ruac ɛmɔ thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw min ca gɔ̱r tha̱a̱ŋ nɛn kɔn diaal kɔn ci bä raar ni wän jɔɔdɛ kɛ nhiam kä ŋä. A jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw kä jɛn ci rɔ la̱t dhɔr mi cɔal kɛ Luŋä Cuk in lar kɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö inɛ kun tëë kɔn ɛ ca na̱n na̱k kɛn ɛ kɛ kɛ guɛcä kɛn ba kɛ wä col guɛcä jɛn cut in ba col ɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Luŋä Cuk. Ɛ ɣöö kɛn ba nyɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ kɛ gɔaa ɣöö yɛn pua̱nykun whether nhɔk yɛn wala lo̱k yɛn ɛ. Kɛn nyinkun diaal ba kɛ naŋ mi luɔ̱n i̱ ɣöö kumɛ South Sudan nan te gua̱a̱th nan te rɛy dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nasir kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ thilɛ gua̱a̱th mi jek ɛ thop puɔt thi̱n. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn nööŋ kɛn kɛ mëëdan ca kɛ ŋi̱ny dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nasir jɛn ku yɛn a la liŋ tämɛ la da̱k kual kɛ rɔ̱dɛ näk buɔth ɛn puɔ̱ny buɔth ni kɛ pa̱ny. Ala ɣöö kɛn pa̱ny kɛn kac ni kɛ raar wa caap wa kɛ nyɔk ɛmɛ wa kɛ dɛpɛ kɛn ɛ jɛn ci tuɔɔk kä Luŋä Cuk ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ kac raar wa kuan wa kä gör kä caap kä kɛn pa̱nykiɛn ca na lät kä ti jiäk kɛn. Ruac ɛmɔ göörä jɛ ɣöö bi nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ma jak ki̱i̱r jak ki̱i̱r kɛɛliw bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ yɛn Gaa-jaak diaal tin kɔn wa tin kua mislead ɛ gaatkiɛn ciɛ nɛy ti kɔn ruac rɛy dhuaar kä ɣöö lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dhɔr mi cɔal kɛ Luŋä Cuk i̱ jɛn i̱ dhɔr da i̱ dhɔr ran te kɔn rɛy malä kɛ nɛy ti ti kɛɛl. Bia cu tekɛ nɛn thi̱n ɛ ɣöö caap tëë kɔn ɛ wa nyinkiɛn wa kä naŋ, I think kä kɛn ji̱ cieŋ. Mul ni ɣöö mi wä kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ mi kun a lɛ kual ɛ kuɛn a lɛ cɔl ni tämɛ yɛn naath luny ciëën ɛ bɛ na bɛ moc kɛ mi cam kɛ mi wee jiɛn ala ɣöö jɛn wee kuak na wee kɛ naŋ wee na wee kɛ pɛy. Mul ni ɣöö jɛn ɛn ɔmɔ ciɛ kumɛ ɣɛ kumɛ mi go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Kɛ nɛy ti ca dol rɔɔdiɛn ti na̱k kɛn naath ɛ kɛn tɛk revenge ni kiɛn ɛ lat kɛ kɛn. Mul ni ɣöö mi tɛk kɛ raan kä yɛn nɛy tin diaal ɛ kɔn ɛ la li̱eŋ kɛ thuɔ̱ɔ̱t ti ka̱n waŋdiɛn kum. Ɛ wal wurɛ mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel tin kɔn däk ɛn ɛ wec South Sudan. Mi ka̱n waŋdu ka̱n ni kum bar rɔɔdu kä wee ro̱l buny gua̱n an ti thi̱n. Mi luni ɣöö mi ci jɛ go̱r ɛ ɣöö ji̱n ɛ ba gaatku ba kä mac tetdädu ciɛ ba mänku mac tetdädu. Thilɛ mi lip yɛn ɛ yɛn ɛ tin kɔn cɔal kɛ nɛy ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ti diaal ɛ ti ti la lar kɛ ti ca kuth ni naath yɛn ɛ ti diaal kɔn la bäk raa lar kɛ jɛ ɣöö ba naath ba kuɔ lar kɛ ni mi jɔc. Mi luni ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Luŋä Cuk ɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ mi ti kɛ raan kä Luŋä Cuk yɔn yɛ kä biɛ ŋa̱c ɣöö jɛn ba lar ji̱ gɔaa kɛn ɛ diaal kɔn te thɔŋ mi ɣöö ca kuakiɛn ca kɛ naŋ ɛ kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ Bol Mel. Kɛn cikɛ ben ala ɣöö ca caap ca kɛ ben nyɔk kɛ mi ca kɛ attack kɛn ca kuakiɛn ca kɛ naŋ kɛn kä jɛn di same same lat kɛ rɛy dhɔar mi cɔal kɛ Nasir kɛn Wulaŋ. Mi luni ɣöö bä min dɔ̱ŋdiɛn bä nyɔk kɛ käm kɔn nɛy tin diaal kɔn gɔ̱a̱r kɛ warɛgakni kɛn lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛy tëë kɔn tëë wa naath duay mac ɛ kɛn. Piny cieŋ tëë ca yiër ca yɛ ŋuɔk kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Nasir kɛn ni kual kɛn rɔɔdiɛn kɛn ca kual rɔɔdiɛn. Ruac nan ca lat kɛn ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni la ɣöö kɛn luɔt kɛn jɛ pa̱ny ɣöö kɛn bikɛ wä ba White Army ciɛ dee bo̱r ba wä duay mac kɛn ca bi kɔn te piny cieŋ. Mi luni ɣöö kɛn pa̱ny kɛn plandiɛn ɛ jɛn ɛ cä lar yɛ pan kä ba nyɔk kɛ lo̱c yɛ plandiɛn ɛ ɣöö kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ mɛ wee wä ɣööŋ ɛ ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö thil la ɣöö ram mi te kɛ lek mi dee dhɔr mi cɔal ɛ Nasir lɔ nyɔk kɛ mi kuec ɛ lɔ thaa deru. Jɛn puɔ̱nydɛ. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö go̱r kɛn ɛ gɔaa bikɛ cu räth kä bikɛ jiɛn bikɛ wä ɛn tämɛ plan in go̱r kä jɛ bikɛ wä rɛy cieŋ yɔl. Ala ɣöö ca naath ca kä kuany anytime soon bikɛ jiɛn bikɛ wä rɛy cieŋ yɔl. Yɛn i̱ ti kɔn in cɔal kɛ gan ma jiök ki̱i̱r diaal. Ɛ wi̱c yun a te jiɛn ɛ gua̱th diaal in kɔn in ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö ci naath ca rɔ tekä thi̱n ɛ wa bakä cop a gan ma jiök tin kɔn gaat gan ma jiök tin kɔn a te wi̱c tin ca dhɔr Nathɛr ca yɛ kɔak kɛn ɛ kɛn i̱ la dhim ba kɔn an i̱ diaal in kɔn te cap diaal tekɛ thi̱n bakä yi̱ŋ cop. La̱rä yɛn mi ciek kɛn ɛmɛ ɣöö kam nan ɛ kän Kuoth wec kän ɛ pi̱w kän ɛ kɛn ɛ wɛy piny koth dhɔran ɛnan. Ŋa̱c jɛ gɔaa rɛy Nathɛr ɛnan kɛɛliw ɛ wi̱i̱ ɛn ni dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ cɛ thiäŋ cɛ go̱l kɛ yiër kɛ wäŋ. Mi luni ɣöö kam ɛnan ɛ kän Kuoth kän ɛ pi̱w kän ɛ kɛn ɛ nööŋ. Yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ kɔn diaal bia te ŋäc thi̱n ɣöö nɔmɔ jɛn plan yɛn la̱t kɛ ti̱ti̱ kä kɛn kɔn ɛ go̱r ɣöö bä nööŋ yɛn täämɛ yɛn nɛy ti naath. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n kä kɛn plan kɛn kɔn la̱t kɛ kɛn mi ciek kɔn wä plan ca rial kä täämɛ. Cikɛ ku kac raal wä ruac kɛ kɛ kumɛ bunyɛ jiök kɛ jɛ humanitarian a ci luäk. Kɛ wä jɛn mi wɛ wä kään cɛ caap ti̱ti̱ cɛ kɛ moc kɛ gua̱a̱mɛ cieŋ thi̱n bikɛ yi̱ŋ luny ciëën ba ruacda ba liŋ ɛ kɛn kä luny naath ciëëni. Jɛ nɔn cia cuɔ̱n ɛ nɔn täämɛ la wä cikɛ wä kä Loŋ Cuk ca naath ca kɔn lɛl ɛ kɛn mi luɔ̱n ɣöö go̱r kɛn ɣöö bikɛ yi̱ŋ ben kɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ caap dhɔaar mi cɔal kɛ Nathɛr kɛn Wulaŋ kä bakɛ bɛ timɛ kɛn. Nɔmɔ jɛn plan yɛn tekɛ kɛ duŋdɛ ɣöö decision ɛ duŋdɛ ni nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ families ni diaal kɔn in ca displace ciɛ ni kɛn ma wä yɛn ɛ wä nhɔk ruac mi ciek kɛ wä nɔ. Ɛn ɣöö jɛn ɛ bia gatdun bia thokdɛ bia liŋ ko, by the way, wur nan jɛn puɔ̱nydɛ gatdun. Mi wiaa thokdɛ wiaa jɛ wä liŋ a bia guiy ɣöö jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ cä jiön ɛ yɛ cuarɛ jɛ liŋ duŋdɛ ɣöö bia car ɛ gɔaa thi̱n. Ɛn ɣöö run mi wä raan riɛk mi ciek kɛn ɛ wee jɛ jɛn plan ca rial kä kɛn nɔmɔ kä jɛn next plan diɛn ciɛ muɔp diɛn tekɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel cɛ nyɔk kɛ käm raar kɛn ɛ kɔaŋ cuɔr alɛ. Ɛn ɣöö ba gaat Nathɛr kɛnɛ gaat Wulaŋ tin kɔn tëë ca displace ba kɛ luɔc rɛy wec wa bikɛ wä tekɛ mal ba kɛ bɛ luɔc rɛy dhori kɛn ba. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bä nöŋ yɛ pi̱th kä yɛn diaal Kuoth malä, yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋ banɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti gööl te wek ɛ ben ɣän nyimandun kä nyaadun ni Mɛri Yaŋ Dɔw Pal ŋuɔ̱t ɛ kɛ mɛ te kɔn.